2025 азы сентябры мӕйы культурӕйы министрады дӕлбар аивӕдты скъолайы коллектив бацис рагӕй фӕстӕмӕ кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ каст, ахӕм бӕстыхайы хицау. Ног бӕстыхай арӕзт ӕрцыд Цӕцӕны республикӕйы фыццаг президент Ахмад Хаджи Кадыровы номыл регионалон ӕхсӕнадон фонды ӕхцайы фӕрӕзтӕй ӕмӕ йын лӕвӕрд ӕрцыд йӕ ном. Ацы аз хореографический обществойы нӕ гыццыл республикӕйы ӕрцыди хорз хабар. Самадтой нын хореографический школа цӕцӕйнӕгтӕ. Тынг хорз агъуыст у, залтӕ дзы ӕртӕ зал, ис нын сӕлӕттӕ се псул кӕм раивой, уым уыцы бынӕттӕ дӕр. Бирӕ гыццыл цыдӕртӕ ма дзы нӕ фаг кӕны. Уыдон дӕр ныфсмӕ исмӕ нӕ хицауады фӕрсы, уыдон дӕр сараздзыстӕм. Дыууӕуӕладзыгон бӕстыхайы фӕзуат у 1000 квадратон метры. Сӕрмагондӕй арӕзт у аивадон кълӕстӕн. Скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕн ис уӕрӕх хатӕнтӕ, дзаумӕттӕ ивӕн уат, найӕн хатӕнтӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕртӕ ахуыр кӕнынӕн. Комплекс арӕзт у 200 сывӕллонӕн. Ныридӕгӕн дзы ахуыр кӕны 150 сывӕллоны онг. Сӕлӕттӕ нӕм ис тынг бирӕ, кусӕм. Махмӕ ис подготовительный группӕтӕ, уымӕн мӕ сӕрӕй сывӕллоны нӕ базондзынӕ, суыдзӕн курдиат, ну вӕййы ахӕм сывӕллон дӕр. Фӕлӕ ӕз фӕкусӕд, фенӕм ӕй. Хореографический школа нӕ нӕдӕр ам, нӕдӕр Хуссар, нӕдӕр Цӕгат Ирыстоны программа нӕй, методический пособий нӕй, мӕ уыдоныл цъусгай-цъусгай кусӕм иуылдӕр мӕнӕ мӕ кусджытимӕ иумӕ, мӕ мӕ ныфс ис, что цалдӕр азы фӕстӕ не скъола уыдзӕни Кавказы алкӕмӕй хуыздӕр скъола. 2024 азы хӕдзарадон хӕрдзты рахицӕн кӕныны фӕлгӕтты скъола балхӕдта ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кусӕнгӕрзты иу хай, куыд зӕгъӕм, хицӕн хуыз итутӕ, итугӕнӕнтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ, банысан кодта Майя Четион. Фӕлӕ цӕмӕй аивадон скъола ӕппӕт гуырахстӕй куса, уый тыххӕй сын хъӕуы алыхуызон кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ фӕрӕзтӕ самал кӕнын. Скъолайы разамонӕджы бӕллиц у, цӕмӕй аивӕдты скъола суа Кавказы хуыздӕртӕй иу. Хуссар Ирыстоны ис бирӕ курдиатджын сывӕллӕттӕ, зӕгъы Майя Четион, ӕмӕ ме стырдӕр фӕнд у, цӕмӕй се ппӕтӕн дӕр фадат уа сӕ арӕхстдзинад хуыздӕр кӕнын ӕмӕ национ аивад размӕ кӕнынӕн. Скъолайы кусы курдиатджын ӕмӕ сӕ архайдыл иузӕрдион хореографтӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ, кӕцытӕ сӕ ӕрвылбонон архайдӕй хорз ном аразынц республикӕйӕн ӕмӕ размӕ кӕнынц национ аивад. Педагог Лена Гурамовна, который преподает у нас музыкальная теория. Масала музыкальное образование, это теоретически хотя бы. И практикой тоже, как может, по мере возможности занимаемся. Но в данный момент у нас фортепиано нету. Ис Лиза Канатова, Симде, солистка, ис Георгий Келихсаев, талантливый, образованный парень. Мӕ ныфсмӕ ис мӕн сте кӕддӕр ма штатный расписание фӕфылдӕр кӕндзысты, уымӕн мӕ фаг нӕу. Фӕнды нӕ ноджы бальный кӕфтытӕ дӕр дзы кӕй уа, классика. Сывӕллӕттӕ цӕуынц музыкалон теори, актерон дӕсныйад ӕмӕ ӕндӕр предметтӕ. Хореографион ансамбль кафты аивадон къухдарӕггӕнӕг Джиоты Къоста кусы хореографийы фадыджы диссертаци хъахъхъӕныныл, цӕттӕ кӕны теоретикон ахуыргӕнӕн ӕрмӕг. Мӕнӕ не мкусӕг Ерен Къоста Джиоты, мӕн Ерен диссертаци защищать кӕны по хореографии. Уый у стыр ныхас, уымӕн мӕ хореографтӕ фылдӕр кусынц афтӕ практическое занятие куы хонынц, афтӕ, фӕлӕ мӕн афтӕ теоретически кусой, уыдонӕй цыдӕр зивӕг кӕнынц хореографтӕ фылдӕр. Мӕ гайтма ис ахӕм взонг фӕсивӕд, кӕцытӕ кусынц теоретически дӕр, вопростыл дӕр. Стыр хъусдард аивадон уагдонмӕ здӕхт цӕуы хицауады, сӕрмагондӕй та культурӕйы министрады разамынады ӕрдыгӕй. Нӕуӕг аз мӕнӕн нӕ министр культуры стыр подарок сарӕзта, 14 парнын, чызджытӕ мӕ лӕппутӕн костюмтӕ бахуыдта. Алы аз дӕр гыццыл ибон куыд вӕййӕм, пайда фены куыд стӕм, сытыхсӕм, ибон си уымӕй. Ацӕугӕ аз аивӕдты скъола-студийы хореографион ансамбль «Кафт» хайадиста Хъырымы сывӕллӕтты ӕхсӕнадӕмон центр «Артек»-ыл 100 азы сыхӕсты цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлтты. Баци Налцыччы аивадон фестивалы Гран-прийы хицау, афтӕ ма цалдӕр уӕрӕсейаг фестивальты лауреат. Хочется отметить еще и участие детей в Московском детском международном форуме. Это было очень масштабное событие. Дети получили и удовольствие, и знания, интересно очень было, и насыщенная программа была, хотя и трехдневная поездка, но очень интересная. Скъолайы аивадон къорд у паддзахадон нысаниуӕгджын мадзӕлтты ӕдзухдӕр архайӕг. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 80 азы сыхӕсты бонмӕ аивадон скъола бацӕттӕ кодта сӕрмагонд хореографион спектакль, цӕмӕй сӕ зӕрдыл дарой. Йе вӕрӕг хореограф Чилӕхсаты Георги. Еще одним ярким событием был флешмоб ко дню государственного флага «Мой флаг, моя гордость». Это было мероприятие проходило на площади, где принимали участие в районе 120 детей, в том числе и учащиеся лицея искусств и ансамбль «Ирон». Ног азы нывӕзт мадзӕлтты хсӕн аивӕдты скъолайӕн плӕнтты ис хайад райсын цалдӕр уӕрӕсейаг фестивалы. Конечно же, планы у нас на 26 год имеются. Мы хотим забрать детей в поездку, поучаствовать в фестивале. Дети хорошо себя каждый раз показывают, и мы получаем ежегодное приглашение в Артек. Аивӕдты скъолайы коллектив дӕр ног азы ныфс дарынц сӕ фӕндты иу хай кӕй сыххӕст уыдзӕн ӕмӕ арфӕ кӕнынц ӕппӕт республикӕйы цӕрджытӕн дӕр. Рарфӕ кӕнон нӕхъӕн Ирыстон адӕмӕн, ног азы хорзӕх уӕвӕд алкӕй дӕр, алы бинонтӕн дӕр хорздзинӕдтӕ сӕвӕд, нӕниз уӕд нӕ сывӕллӕттӕ, нӕ маст уӕд, сабырдзинады сӕрой нӕ хъӕбултӕ, усамонд нӕ уӕд алкӕй дӕр. Тыбылты Эльвира, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон.